Bavyeyi, iyo umwana aronkeje incanco zose kandi ku gihe araheza agakurana amagara meza. Ku munsi wa nyuma w'inama yatunganijwe n'ishirahamwe Ntabariza ku mugwa mukuru w'intara ya Ngozi ngo vyari bikwiye ko bashinga amateka n'abakenguza amateka bongera kwibukanya ku matata ashobora kwaduka mu gihe c'amatora n'ingene boyakinga. Bivugwa na Bahati Reveriyano, umuhinga yatanze icigwa kijanye n'ubwoko bw'amatata ashobora kwaduka mu gihe c'amatora. Igihe abantu bariko barahiganwa haragira igihe usanga batubahirije ico novuga umukino nyene wa politike, ugasanga hari abantu bakikubiri nuko amategeko ategekanya ingene iryo higanwa rya politike rigenda. Niho usanga harimwo aba bariko barahiganwa ugasanga barenze amategeko amwamwe. Nubaha nk'uburorero, murabona nko mu gihe citora nk'akarorero, hari umuntu ashaka kuja gutora canke akagerageza kuja gutora mugabo kumbure itegeko ritabimuhera uburenganzira, uwo amategeko aramuhana. Hariho abantu ushaka gusanga bagiye gutera akajagari ariko harabera itora, ugasanga barinjiye mu biro vy'itora kumbure batafite uburenganzira, bakinjira bafite nk'ibigwanisho cyangwa ugasanga bariko baragira ico no kwita mu gifaransa pression ku bantu baba baje gutora kugira ngo kumbure babatore canke batore imigambwe kumbure baba biyumvira. Ico gitabo nyene kigenga amatora kiravuga yuko abantu bambara ibitso by'imigambwe ku munsi w'itora baramutse bafashwe bahana n'amategeko. Hari nabo usanga bariko barahanahana inzandiko z'imigambwe ku munsi w'itora kandi kirazira. Ivyo birekuwe mu kiringo bita campagne electorale mu gihe c'imyiyamamazo. Igitabo c'amategeko kigenga ingene amatora agenda bita code electorale mu gifaransa kiravuga neza yuko umuntu afashwe ariko arakora ayo makosa yo mu kiringo c'itora aca cirirwa urubanza w'ikibiriraho. No mwishamwe Ntabariza ngo barahimbawe nuko bashitse kwihangiro bari bihaye mu gutunganya iyo nama. Ivyo navyo bikavugwa na Nshimirimana Jean Marie asanzwe aserukira iryo shirahamwe imbere y'amategeko. Twagire dushimire banyakubahwa abashinga amateka n'abakenguza amateka kuba baritavye ibikorwa tumaze mu imisi ibiri, kandi bikaba bitunezera ko nk'abaserukira abarundi ko bafashe nkama yuko amatora atagira igikenye ko ariyo meza. Twabonye rero yuko mwishamwe Ntabariza intumbero twari twihaye ko ari nziza yuko abashinga amateka boshwara mu misozi kubwira bene gihugu babizigiye yuko kugira abana bayizeze yuko amatora ya 2020 nayo nyene ko azoba meza. Rero twebwe mwishamwe Ntabariza turanezerewe cyane ko tubanye ivyiyumviro abashinga amateka batanze mwino nama, nukuri nta kibuza tworemesha abarundi n'amakungu kuko nibo bantu bafise ijambo riremereye muri kino gihugu. Turabonye rero ko aho bazoshikira muri bare ya bene gihugu hagati mu gihugu ko bazobabwira ibi byose tuyaze. Nta nkeka ko imvugo izojana n'ingiro kuko bashinga amateka baronkeje izo nyigisho zo gukinga amatati basanzwe begereye abanyagihugu vuba cane ngo bakaba bagiye gukwiragiza izo nyigisho mu babatoye. Ivyo navyo bivugwa n'umushinga amateka Jean Bosco Muhungu, umwe mu bitavye iyo nama. Nk'abashinga amateka tujejwe hakuru ibikorwa bitatu, harimwo igikorwa cyo gutora amategeko, harimwo igikorwa kandi cyo guserukira bene gihugu, hariho igikorwa kigira gatatu cyo kugenzura ibikorwa vya leta. Muri ivyo bikorwa rero tuzokora cyane cyane cyo kwegera bene gihugu nk'intumwa zivuye muri zino nyigisho. Turi mu nzego zitandukanye, hariho abari mu nama ya komine, ahubwo butumwa tukazobutangaho. Nama za komine zitandukanye mu gihugu zikazoburonka, nazo nyene zirimwe indongozi urwego rw'ibanze. Hanyuma hariho kandi n'abari mu bazokwisubira kwitoza kuri imande kwirikira. Rero turafise aho tuzobicisha, turafise n'abandi bantu mu batwizigiye tuzobicisha nk'indongozi zitandukanye, haba mu mashengero, haba mu zindi ndongozi zijejwe amatora. Tuzogerageza dusuke mu mabisi kugira ngo amatora agende neza, igihugu kibandanye gitekanirwa. Igihe c'amatora kiba ari igihe ciza cyane, ni igihe abantu bateza korosha umutwe bakubahana, kandi amatora ikivuye mu matora ikubahirizwa kuko n'urubanza rwaraciwe n'abene gihugu. Ishiramwe Ntabariza rikaba ritegekanya n'izindi nama ku yindi migwi y'abarundi mu ntumbero yo gutegura amatora meza atekanye kandi adakumira. Urucanco rugira kabiri rukinga ingwara y'agasama na rubor
ni ngombwa ko umwana wese akwije umwaka n'igice kugira dukingire amagara yiwe.